Film Society ahin pen nangchetongdunlo jo. Arika Dealers lo lalon kangpumilo Rongkhelan along. Ahemphu abang hala, Francis Timung lalo jo. Ahemphu ke, oh, lalo, la. Kadokave sitame dak nanghumri-iknon. North East angbong ante ladak si nangpo la hormu hortar anta. Ajat ahormu ta longlo ne arlo mo nangpaklangji ahormu mukha. Arika pu electric company dak Karbi Anglong alongsi nangkevan chenglo. So company kimi lasi all North East an sitame dak pensi pon nangpo lasi ning hanghang atum sitame dak wholesaler atum an sitame dak pensi pon nangpo. Lasi pini dak Rongkhelan alongsi kangpu ponlo jo. Arika Electronic Company ahin pen non ilitum Karbi Anglong along mate la Rongkhelan alongsi non nangkangpu chenglo jo. Ekopai keme ilitum CM sir ahin pensi non ingpu ponpo. Lasi non itum North East angbong pen kadokave atum sitame wholesaler atum do-an sitame dak nanghumri pen pulote ilitum ador kejum pen itum longponji. Lasi kadokave sitame dak nanghumrilo pulote longponji. Hello, sir. Sir, hello, sir. Sir, kuri long, sir. Local MAC. Oh, local MAC sir, Johnny Timung, lapen ke board chairman lo kehai, Longsing Tokbi sir, lapen lo kehai, Kiran Tokbi, kehai, Nipu Cholon Tokbi, si itum ingpu lo kadokave, alo, Kiran Tokbi bang kadokave chuningri lo. Lahelo, Arika Archap Electronic. Oh. Ladak. Electronic ason penan longponji, lun karju, lam arnam kelang. Hem ha kachudun ahormu, ipi ri kachepanai ahormu, kelang ahormu, bomu plang nok alun karju aphan ta dolo. Lapen lang kapasu, hem kachejap, ason ason do-i ra. La ipi ri kapanai, ipi ri kapanai, padoi lor, padoi lor. Akang sao ko ke chawi. Arika. Actor atum do, actress atum avedet bo. Do sir, do. Do. Actress avedet. Actor do. Mongol. Tari ya, ketok ta do, pi ya, ketok ta do, pi ta do. Anso se ada alang ulat kapangchui aphan neli. Arlo aphan neli hang lasonsi alangli program kechenglo alangli ove kimi, alangli FB page, ilitum pini ilitum kachinghon-ai, ta Karbi Anglong ke Father Kimancheng lo, Father John Timung. Abong aki isi lo alangli ke, alangli ke di Bhupen Thama constituency, Hongkong ka, sida di Bhupen, ason dukan nangkepi Karbi atum ke lanon electronic dukan kepi ilitum choro le tu, lasi langthan di na to dan choro lo, lapen ke ilitum ladak, alangliphan, ang si ilitum jakong orang itu lo na, lapen ke, kaike tapi ilitum sudah ada kapangcho-i aphan, ali api tu aphan ini. Arnam aphan, ning arong pen choningri. Arnam le melo te, monit kene ta mepo ke sir. La. Customer to hol. Mix হ'ব লাগিব না। অ, কামি। Kechengsi. Kechengsi, ilitum along customer. Lake, photo, photo, ata photo, ito hala, baideo, baideo, you are wanted to stand with the first customer of Arkan Electronics. আমাৰ মাননীয় ছাৰ দীপু চৰণ দত্ত, এফালে চাওক। আৰু ফাৰ্ষ্ট কাষ্টমাৰ হৈছে। এতিয়া সকলোৱে, পূজা, বাইদেউ। ফাৰ্ষ্ট কাষ্টমাৰ আমাৰ সেইখন। এইয়া, আমাৰ বস্তু ল'লে এতিয়া। অ। এখন বক্স ন? কাষ্টমাৰ lo, alangli Arika, Archak Electronic along kenam, cheng atum lo, first customer. Nice. Oh, alangtum aphan. Kadokave Richard Snang itu itu mana po? Oh. Second customer. Oh, second customer from Parasambu. Oh, kadokave mohor channel, oh, itu mohor, mohor. Lapu ya, lapu ya. Lapu, lapu. Lapu ya. Lapu ya, lapu. Lapu. Ya. Second customer Richard Snang. Itu itu, itu itu. Oh. Tango, tango, penuh. Oh, এইটো ৰংঘৰটো হ'ল আমাৰ state contractor. ইয়াৰ নহয়। ইয়াৰো আছে, কিন্তু ইয়াৰ বেছি কাম নহয়। ষ্টেট। ষ্টেট যিমান স্কিম আছে। Oh. Oh. আৰু আছে নে? Mukrang beket non. Alangli paklang ponpo jo, pipi ahormu si long ma. Pipi si kedo matha nai. Pipi, oh, than, oh, than. Lake, oh, thelo, oh, di. Lake, pipi ri panai pulo. Lapen labang ke lake Sony ahormu do. Kangsam pulote paso look tame. Oh. Sika phang-o pulo pote ko pangsam tame. Two in one. Cooler plus heater. Oh, cooler plus heater. Oh. Oh. Lapen ke labang ke chinilo kedo kita. Oh. Siap lo, lapen chu chekok ponlo paklang ponlo bo. La nangchu pakreng mele bo laso pen pen. Lapen jo lahai ke TV lo, koson size TV lo hai. Nang 22 inch pen chenglo, 25, 30, 40, 50, 60, 70, 80 lo tomo. Lapen anam bang zoom chet. Anam bang zoom chet didi. Lapen hai ke sound lo, Arika numa, pura special lo. Lapen lapu tame, lapen lapu tame, son hormu to. Labang ke 1 lakh. Ko-an me de 1 lakh? 30,000, oh, lason. Ini belek company son te 3 lakh. Oh, le roi. Lapen lahai bang heater lo. Oh. Lapen lahai ke pene pena, itum ke pu ke joi ke chutney pu hai, koi, koi, koi. Lahai. Mixer ke joi, lahai lo. Oh. Lapen lahai ke fan. Eka laso fan bang emang mimi buko ho. Lake heater. Oh, heater. Paso look phan. Oh, paso look phan di. Oh, eka labang ke itum ke current pen long, an jutun me, han jutun me. Acha. Oh, Ai lapen lahai ke lang chepaso pave po ai. Current pen side lo hormu. Oh. Lo dak anam jun ek hak lapen hormu mesen hormu. Lahai ke jo. Oh. Lapen kadokave ahemphu binong ke laho akehai Francis Timung. Oh, Francis Timung. La, ahemphu kadokave ahemphu binong. Oh. Bangun, na huri lo. Oh. Ador kejun pen, ador kejun pen longpo. Ador longpo. Kechingvai lote longpo. Lahelo ahemphu binong lo lake. Kereng ma lo. Oh. Kereng lo. Kereng. Labang ke abong mang lo ya. Chosma. Pu abang ke amalik ya, masuk lo. Pu abang ke asopo lo. Amalik lo labang ke. Archak Electronic. Laso amen lo dei, Archak lo dei. Laso amen lo di dukan kangpu lo. Timung apa lah, kalau sini electronic mana lo? Archak Electronic. Choro lo. Arika Electronic Company ahin pen non ilitum along dak Rongkhelan along nangvanpi ponlo. Lasi ador jumhek pen la wholesaler atum an sitame la electronic ahormu dak pen longponji. Lasi nanglitum dak ador jumhek pen longponji. Lake all North East an sitame dak pensi piponpo. Laso opposite lo yo, Ejangpo Farm opposite. Dak lo ho. Arika. খুলি আছে নাই? কিবা এটা কৰিবলৈ। খুলি আছে, তেতিয়াহ'লে কিবা এটা কৰিব লাগিব।